e le faigofie ala sa uia, ia ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua faataunuu mai ma le manuia lau faamatalaga. God bless. Ae o le avanoa lenei, ia o le a tuuina atu i tatou taitai, ia taitaiina ai tatou upu mai le Afioga a le Atua, ia ona faagasolo ai lea o le tatou polokalame a maea, ia ona tapena loa le tatou ipuki, ia ona mai loa le pele aoga pese ma le susuga i le taitai pese, le fetalaiga ia Faafomi, ia ma le agaga faaaloalo faafetai. Ia, le suafa manumalo o Iesu Keriso, tatou Alii ma le Faaola, e talofa atu ai i lenei afiafi. Faafetai le fai a le vao mo le avanoa ua tuuina mai aua le taitaiina o le tatou aiga i lenei afiafi. Talofa i le tatou aiga i susuga i le auauna, o le faletua. Ia, tupu ma ee, tamalii ma faleupolu, ia, faletua ma tausi. Le malosi o le tatou aiga, ia, aemaise le ia alo ma fanau. Malo le soifua, malo le lagi e mama, malo le pale, malo le soifua folau, ia malo le malaga manuia. Faapitoa le faatalofa i alo ma fanau, uso ma tuafafine ua tatou feiloai i lenei afiafi. Malaga mai Melpone, ia, malo le malaga manuia. Pei ona saunoa le vao, ia fetalai le vao, ia, malo lava le faatoatoa i luga o le ala, aemaise ia o le malaga. Ia, aua tatou te le iloa po o le a le mea e tupu. Ia, faafetai i le Atua ua taitaiina mai le ola ma le soifua, ia tatou te feiloai ai i lenei afiafi. Ia, malo le soifua, ia malo le tauatai i le tatou aiga. Ae le i amataina le tatou tapuaiga i lenei afiafi, ia, tatalo atu i le tatou tuapese faamolemole, ia, la tatou vivii ma tapuai i le Atua, ia, to mai se tatou pese faamolemole. Lou Alii ua faafetai, Hosana alofa mai, ua iloa tino ai, i lau tausi pea mai. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Puapuaga O te saola i luga i o tāpata Amio se se ua fai, o lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. Mai nuna o la vava la sa e galue pe ala ua ia tino mai. Lou alofa, o lou alofa, o lou alofa e sili lava lea. O lou alofa, o lou alofa, alofa, o lou alofa e sili lava lea. Mama, lou le loto faigata, ia lou vai o te au, se upu mai le Afioga a le Atua, ia fai ma taitaitama ia i le tatou ola ma le soifua aemaise ia o le tatou aiga i lenei afiafi. Ava mai le tusi ma le feagaiga tuai ia i le tusi a Numera lona mataupu e 9, faitauina le fuaiupu 18 ia seia fagata le fuaiupu 20. O le afioga lava a le Alii na o malaga ai le fanau a Isaraelu. O le afioga foi a le Alii ua latou tolauapi ai. O aso uma ua nofo ai le ao i luga o le malumalu, ua latou nonofo pea ai i lo latou togalauapi. A tele aso o i ai pea le ao i luga o le malumalu, ona tausi ai lea e le fanauga a Isaraelu le sauniga a le Alii. Ua latou le malaga lava. Na faapea foi, a itiiti nai po ua i ai le ao i luga o le malumalu, o le afioga lava a le Alii ua latou tolauapi ai. O le afioga foi a le Alii ua latou o malaga ai. Faamanuia ma faamalamalama i le Agaga o le Atua le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei afiafi. Ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. O le upu mo le afiafi mulimuli ae tatou te le i feiloai ma si o tatou tinā. O le faamalosi lea tusia e Mose, le tusi o Numera. O le mafuaaga na ala ai ona faaigoa le tusi lea o Numera, ona o le taimi lea o lea e tau faitau le aofaiga o le nuu pe toafia le nuu. That is why this book called Number, because Moses was checking the numbers, how many Israelites, how many people in the village left. A o le tala lea, o le clouds, o le ao. O le ao lea na taitai ai e le Atua Isaraelu. Fai mai le tusi lea, o le mea e nofo ai le ao, e nonofo ai Isaraelu. A migoi le ao, ua alu le malaga a Isaraelu. O le ao na faamalumalu i luga o Isaraelu. O le ao na fai ma faamalu o Isaraelu, na to'a ai foi Isaraelu. Fai mai a o le ao lea, na faaali ai le mamalu o le Atua. O le mea e i ai le ao, o lo o i ai ma le mamalu o le Atua i luga o le ao lea. Tatou aiga, lenei afiafi, o saua ma lau molimau e fia fai. Le aso lenei. This is the first day until ua alu le ua. I was working and I cried. O le, o le mafuaaga o lou kagi. Because sometimes we come to see le ua. David always see us come see le ua. Taimi uma ma taunuu mai i i le fale o le ua, e muamua greet maua i le smiling face. After smiling face, uma vaai po e i ai se meaai e aai ai le auauna a le Atua. Uma vaai se meaai ae ma te le i o, before we go back, she always want us to take money, food, whatever. Le tala lea na tatou faitauina, fai mai o le ao. Ae ua faatusaina i lenei afiafi le tinā o lo tatou aiga, ua faaaoga e le Atua le ua o se ao sa fai ma faamalumalu i totonu o le aiga lenei. O se tagata na taulai i ai le vaai a le tatou aiga i lona soifua matua i totonu o le tatou aiga. She's not rich. She was not rich. E le i atoa foi lona malosi. But every time e fai ai mea a le aiga, e faamalumalu a aao o le ua i totonu o mea a le aiga e fai. O lona mativa, o lona vaivai, lea na faaali ai le mamalu o le Atua i mea e i ai uma le tatou aiga, e tatau ana i ai le ua. Sa fai ma mea e to'a ai le aiga. Sa fai ma mea e sulu i ai le aiga. Taimi matou te o ai i le shopping, she always tell my wife, take the money from my card and take with you. But I say no. Even I have no money to. But I always say no. Because ou te vaai i lona soifua matua. O lea ua ese le tausi faifeau. E ese le alofa ia maua ma Pastor Fetu. O ma taitoalua, o le alofa ia o le ua i ma taitoalua, aemaise o tatou aiga. Le afiafi lenei ou te molimau i luma o le tatou aiga, she will be missed. Ona o se tagata na tausia lo tatou aiga. Ona o se tagata na alu uma i ai le vaai a le tatou aiga. O le mea na i ai aao o le ua e solo uma i ai tatou aiga. O aao o se lupe na faia mai le fuifui. Tu ma tu ma le sa somua o le latou lupe na faalele na faaloloa ona aao. Tatou malu uma ai. Viia le Atua. Aso mulimuli lenei before we see her tomorrow. O le aso foi lenei. Especially David. Thank you very much for looking after mom. Every time o ke sau, faalogo, niece, o cousins, uncles, aunties, tagata e o mai e asi ia, alolofa mai ia ia. But every time we pick her up, we go, she always say, vili aku David faamolemole. Check up my kids, if they okay, if they no. Le ala lea lenei afiafi, momoli le faafetai tele ae le gata o David, a o tatou aiga atoa. O a ni o tatou mea na faia mo le tiga, viia le Atua. O a ni mea na faia le ua mo i tatou, ia lagona i o tatou loto le loto faafetai. Before she goes tomorrow, on Saturday, ae le i alu atu i le isi nuu, ia tatou lagona, ia maua i tatou le loto faafetai i ana galuega sa fai mo tatou. E le gata o tatou i inei, e faapena foi Samoa, si ona aiga, si o tatou aiga, ia o lo o faamuli mai Samoa. O a foi ni leaga o le tiga, o a ni ona faaletonu, this is the time and this is the day we should forget about. Let it go. All the mistakes, the wrong she did, it's time to let it go. Tatou maua le fiafia, o lea o le a tatou feiloai taeao. We should greet her with our smiling and happily face. Pe a oo mai taeao. A o le upu lenei afiafi, ia lagona le loto faafetai i galuega le ua sa faia mo tatou. Faamanuia le Atua i le tatou aiga. Faamanuia le Atua ia i tatou uma i lenei afiafi. Ona o Iesu. Amene ma amene. Matou faalogo le Atua i lau upu. O le agaga o le faafetai o matou loto ona matou te manatua le alofa o lo matou tinā nei lo matou Atua. Se taimi i le aso a taeao ona e tapena loa le avanoa matou te feiloai ai. Ae ua le toe tutusa se feiloaiga lo matou Atua. Ua le toe vaai atu ma vaai mai. Ua le toe fusi atu ma fusi mai, ua le toe talanoa atu ma talanoa mai lo matou Tama. E ui lava ua e amia si o matou tina, a o le agaga faafetai i lenei afiafi. Faafetai i mea uma sa faia mo lo matou aiga lo matou Atua. O faataitaiga lelei o lona alofa na fofola ai ona aao mo i matou uma. Viia oe lo matou Atua. Faafetai ua maea lenei aso. Toe potopoto si o matou aiga ua loa ona e silafia o matou faamoemoega ona o le faamanatuina o le aso fiafia o si o matou tinā lo matou Tama. Ae matou te faafetai lo matou Atua, ia ona o mea uma ua e tapena. Ua molimauina lou agalelei, vaaia i mea uma ua e saunia aua le aso fiafia o si o matou tinā. Matou te momoli le agaga o le faafetai tele lo matou Atua. Faafetai lau faamalologa. Nisi o lenei aiga o feagai ma ma'i o le tino, ia e viia oe lo matou Atua. Faafetai lo matou Tama, aua ua matou iloa ma talitonu e te le o tuulafoaiina lava lau fanau. Faafetai i le taulaga e tasi ae afe na tapena e lou Alo pele o Iesu Keriso, nei ua matou maua ai le saolotoga lo matou Atua. Matou tatalo i lenei afiafi, o a ni taimi o totoe ae matou te le i feiloai ma si o matou tina, ia oo mai pea lou agalelei. Ia auina mai pea lou Agaga Paia e faamalolosi o matou tagata, le gata o matou tino, a o matou agaga lo matou Atua. Matou fiafia lo matou Atua, aua ua e amia si o matou tina e toatasi, ae tuu i matou e toatele lo matou Atua. Ia faamanuia si o matou aiga lenei afiafi, o a toega o totoe, aemaise o nisi o fuafuaga o lo o faataatitia. Ia i ai lou alofa ma lou agalelei. Poupou mai e oe ni manatu, aua lo matou aiga, tamā, tinā, e o le a faia la matou aso. Ia i ai lou agalelei. Faagaganaina i latou uma ai le gagana mai ia te oe. Ma ia e faamamalu mea uma. I ai lau faauuga i so o se mea, ma puipui i matou lo matou Tama. Matou tatalo lena lenei afiafi lo matou Atua, faamolemole ia e alofa ma talia maia i lou suafa ua matou ole ma valaau atu ai. Tumau maia i o matou luga le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Fiu fiu agaga, o fiu fiu agaga, Agaga sa eu. To God be the glory forever and ever. Amen. Everyone say amen. Amen. Malo faafetai. Ia, mo le agaga faafetai tele le tatou taitai. Ia, e tusa ma faalaeiau matagofie le tatou faigalotu afiafi. O faamanatu, ia, aemaise foi, ia, o lana molimau i se latou va ma le tatou tina, ia, soifua le tatou tina, faafetai tele i lau susuga. Ia, nei molimau ola, ia, galuega lelei sa ia faia, ia, o laua ma le matua, ia, aemaise foi o tatou uma lava. Leai lava se isi o tatou i totonu o le fale nei, e le i agalelei nei le ua vae atu le afioga ia Tapusalaia. E oo lava i alo ma fanau, o le toatele lava o tamaiti nei latou te silafia uma lava le a lea, ia, o le alii foi ia lea ua suafa, ia, mafuta mai lava ma le tina ia Leua, a o laiti. Ia, pau lea, ia, nisi o fanau, ia, lea ua fai a latou fanau, o lea lava latou te silafia ia le ua tele. Agalelei le Atua i lau susuga tatou taitai faamanuia. Ia, sagai atu a le tai, ia, faapena ona faatupu le faamanatu, ia, e tusa ma le feau ma le ia outou. Ia, e i ai le lagona, ia, o tatou aiga o le po lenei, e fai sina umi laitiiti o le tatou polokalame. O le mea la lea, a maea, ia le tatou ti, ia, ona tuu atu loa lea le avanoa i le tatou taitai pese, ia, le tofa ia Pau, ia, faapea foi ia alo ma fanau, ia, e usu ni a tatou pese, aua le po taeao, ia, faatasi ai ma le Aso Faraile. A lea, ia, ae tapena mai le tatou iputi, fai muamua leaga o le toatele o le aufaigaluega, Ia, aemaise foi o nai alo ma fanau se i tuu sina mea i le manava, ia, ona au atu ai laia lea i le aso a taeao. Malo le faamalolosi mai. Ia, Kana. Ia. Faaioi lau susuga i le maua so matou avanoa. Ia. Eh, saunoa. Ia, sa i ai le manatu e le fai sa matou tala, ona o matou o alo ma fanau. Ia, ae ao lava ona faailoa vaai atu i le saofaiga la ua faava mai tua i o. Ia, e le toso mai tua o le matou aiga lenei. Ia, a o le tulai ma le faaaloalo. Ia, e talitonu lava lea ua toto le auau o peau, sa tusisi a le tautai. A o lea ua maea ona tatou taga le ulu vateatea. O lea lagona o lea ua talalaumalie le alo o le Tuiatua. Ia, ina ua maea ona o tatou molimoli lapalapa o Malo. Mapu foi i sasaga. Pei o le tala e fai fafine toaga o faiva alofilima lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai ma le upu folafola, faafetai ma le upu faamalosiau. Lea ua faafofoga atu le tatou aiga. Ia, a o se feau foi ia momoli mai. Se upu faamafanafana ina ia tafia ai le ao pogisa, ia o lo o faamalumalu i le paia o le tatou aiga nei. Tulai la le ava ma le faaaloalo, ia, lea ua taliga o matautia, a taliga o fialogo le manu o matautia. Pei o le tala e fai Sataua, ia o Sataua o le isi lea tupuaga, ia o le tatou tina. Ia o le uluai suli lea o le tupu tafaifa, Salamasina, o ala fanau lea. Tulai mai agaga faaaloalo, paia maualuga o le tatou aiga i tulaga eseese. Ia e maa e le tau laeia. Logo lava o paia mai vavau e oo i faavavau. Ia o paia o outou tiu ai, ia lea foi e matou te fiafia ai i fuesia o lenei lalolagi. Ia, na o tulai mai agaga faaaloalo. Momoli atu le faamalo ma le faafetai tele lava i le tatou aiga. Paia matou ma sui, ia o le tatou aiga i Samoa. Ia o le ma o le tatou aiga i Samoa ia o Peseta Vaiani. Ia aemaise foi ia alo o le fanau o Pola Itula, o lea e te vaai atu o lea e alaalatai mai fetalaiga ia Mamo. Ia aemaise o tatou aiga, susuga faafeagaiga, ia Pola ma lona faletua, ia Ludwika ma le tatou aiga uma i Samoa. Ia paia ma.